بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисехь: «من أتى إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تجدوا فادعوا له». Милла а валахь шуна цхьа дика динарг, шуна цхьаммо дика дахь, «فكافئوه», цунна диканца бекхам белахь, хьайга далуш долу дика делахь цунна. «فإن لم تجدوا», нагахь санна хьан ницкъ ца кхачахь, цунна бекхам бан цо дина долуш долу хӀуманна дуьхьал, «فادعوا له», доӀа де боху Делан Элчано вайга цунна, доӀа делахь цунна. ХӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь билгалдина-кх: нахана шукар, баркалла олуш воцург иза АллахӀана шукар деш вац хьуна, АллахӀана баркалла олуш вац хьуна иза. Къаьсттина Ӏеламнаха хӀун боху, нагахь вайн Ӏеламнехан хьокъехь, царна дика дан деза-кх вай, Ӏеламнаха вайна билгал бо дела и нийса хир болу некъ, ялсамани чу буьйцуш болу, АллахӀана тӀебоьдуш болу некъ бовзуьйтуш, вай боданера нуре дохуш нах бу-кх уьш, церан хьакъ лакхара ду, цундела вай ницкъ кхочу барамехь царна диканца бекхам бан хьовса деза вай, ницкъ ца кхачахь, доӀа дийр ду-кх вай, Ӏеламнах хьахийча, Ӏеламнахера вайна хьахуьлуш даккхий-даккхий пайданаш бу уьш, дуьненахь болу пайда бу, цул боккха пайда хӀун бу вайна, эхарт пайданаш а ду вайна, оцу Ӏеламнаха билгалдеш довзуьйтуш. Цундела царна даимана доӀанаш деш хила деза-кх вай. والله أعلم.